Khrist sunga om Zomi u le nau a kuamah peuh damciat maw? Khangno le tulai hohun ci i thugenna panin i biak Jesu min tawh kong hopih hi. Tuni pen khangno le tulai hohun i thugenna ni ngana ni ciang hong tonpih i biak Topa min a pat masan i phat nuam hi. No zong mun tuamtuam pana om Zomipi u le nau a kuamah peuh in zong kipat ni a kipan tuni ciang dong hun man takin a nong ngak vua hi hunte ko tawh nong zat khop man un ko hi teng pan no kiangah lungdam hong ko nuam ung. Hih bangin a hun hoih hun phate i zat khop nadingin hehpihna tawh no zong na lawmte uh amau zong thuphate ei tawh a san khop theih nadingun a hih page te na share sak un. Tua khit ciangin zong te thangahnate om a le zong like te hehpihna tawh na piaksak un. Tua bek tham loin a na omna uh nong etna uh munte zong gamsung gamkua hitaleh koi mun koi mun pan ahitaleh hehpihna tawh comment hong atsak un. Hih banga note tha hong piak manun ko zong tha na ngah semsem hi ung. Lungdam peuhmah hi. Tua banah hih banga thunget hun nuamte i ngah nangah hong piak Jesu min a ka thungetnate uah zong note hong phawk nuam ka hih manun comment ai kei le zong hih comment a nuai-ah pin in maw, page i message a lut suak nading private a na lunggulhnate uh thunget nading lunggulhnate ahi kei le zongin Lai Siangtho dotnopna, siate kiang dotnop dawnna cihte na neih nop uh le zong tua tengah lai hong khak le uh cin ko i lam panin a hong dong thei ding hi ung. Tua bek tham loin a hih bangin khat le khat huih sung panin a ei teng kikai khawm thei i hih manin zong lungdam hih teng pan hong ko beh phapha hi ung. No teng khempeuh zong i biak Topa in thupha hong piaksak lai hen. Tuni in a hih bangin hun nuam hun phate hong pia i biak Jesu min sung ah tuni kua tengin hun teng hong zang ding a bang dan thu teng kigen ding cih tawm ken hih teng pana hong pulak nuam ing. Dena music guitar hoih taka kin ngaih taka hong tumsak Pa Khai Neu pen tuni in aman Miami, Florida panin sisung vangliatna cih tawh eite kiang kihel thei hi. Amah zong Topan thupha na piaksak behbeh ta hen. Tua khit ciangin hih thu kong pulak khit ciangin Lia Zam Nu in a Atlanta, Georgia panin a hun ap thungetna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin a Tang Sang Neu in a Battle Creek, Michigan panin Mary Paknamtui cih tawh Pasian min phatna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin nitak sim i neih Creation Health maw cidamna lamah nuntakzia thugenna ah tuni pen Lia Ciangpi in a eite a ding thumanphate hong hawmsawn ding hi. Tuni ama i thugen ding pen trust cih hi a, upna le damna cihna panin aman eite a dingin thungen ding hi. Lia Ciangpi pen US hong tun zawh kha 7 phata in a, tun ama high school kah laitak hi. Tua khit ciangin a Lia Sasan le Lia Lulun in a Tulsa, Oklahoma panin Topa muang in cih la tawh ei teng tha hong pia khawm leuleu ding uh hi. Tua khit teh Tang Mung No in Indianapolis, Indiana panin tuni a ding i hunpi i sermon na maw aman Youth and Culture cih khangno le ngeina cih thu tawh ei teng hanthawn ding hi. Tang Mung No pen tu laitakin Indianapolis pana thu hong gen ding a, a beisa kum pawlkhat lai-in zong khangno makai khat ahi hi. Amah pen Pasian thu lunggulh mahmah in Pasian nasepna ah zong a hih theihna, a hih theih zahin a kipia khat ahi hi. Tua mana amah Pasian thu a thu a kan nuam khat ahi ngiat hi. Aman den ciang ei a dingin khangno le ngeina cihte ah thupha thuhoihte ei tawh hong hawmsawn ding hi. Ama dingin zong ei tengin a thungetna tawh i omna ciat panin panpih tek ni cin hih teng panin a hong gen beh nuam lai ing. Tu-in a a tawpna hun huam thungetna pen Tang Muangpi in a Indianapolis, Indiana panin eite a ding thu ngetsak ding a, gamsung gampua thunget kisam khempeuh a ding zong ngetsak ding hi. Hih thungetna pen dena kong gensa mah bangin a hih hun a kipat ma nai 7 le minit 15 le nitak hih hun i mat khit ciang nai 9 khit ciangin zong ko hiah kikhawmin thu ka ngetnate uh om hi. Tuate ah zong phawk nuam lai hi ung. Tua manin hih thungetnate na lungsung vang phote comment ah a kei le zong message ah nong at ding uh in hih teng pan ong thum kik pek nuam lai ing. Tuna hun ap thungetna ong nei dingin Lia Zam Nu, Atlanta, Georgia pan a sam hi ni. Ki-apna nei ni. Vantunga om mihing tawntung kote Pa aw, lungdam ung Topa. Tuni ni ngana dong a kipatna panin nong ompih manun lungdam ung. Tuni ka hun sung uh a patna a laizang a tawpna ding ong ompih inla, hun zang dingte hitaleh a diakdiak thugenna ong nei ding Sia Mung No zong ong ompih inla, a muk a kamte zong nangman ong zatsak lai ta in Topa aw. Bek tham loin khangnote le mimal kim a innte in nuntakna ah, ka nuntakna bua tuni a hun kizangte ka zat theih nadingun zong ong ompih lai in, hih hun sung a kipatna a tawpna, a kipatna a laizang a tawpna dong na Kha Siangtho in nong ompih ding utin suan dang muan dang nei lo Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa aw. Amen. Topa, midangte in hong taisan hang, hong taisan kei ning. Peter bangin kician kha zel ing. Samaria tuikhuk gei-ah numei kizuak melhoihnu bangin kong telnu ciang hong it semsem ing. Ka pil ka siamna khempeuh le ka melhoih namtuina khempeuh Topa nang ading hong kipia ing. Mary pak namtui bung bangin ka nuntakna a bei dongin Topa nang ading hong zang ing. Thanem muhna neu mi, a muat thei pumpi mi ka hi hangin, muvanlai tha nong guan hi Topa. Ka pil ka siamna khempeuh le ka melhoih namtuina khempeuh Topa nang ading hong kipia ing. Mary pak namtui bung bangin ka nuntakna a bei dongin Topa nang ading hong zang ing. Mary pak namtui bung bangin ka nuntakna a bei dongin Topa nang ading hong zang ing. Topa nang ading hong zang ing. Zomi mipi a kuamah ciat i omna tekah i dam kim ciat hiam? Tuni-in ah bang thu gen nuam hiam cih leh upna le cidamna cih thu gen nuam hang. Upna in ah i cidam nadingin ah bangzah taka na sem a, bangzah taka thupi hiam cih thu tawh tawmkhat tha kipia nuam hang. I simsim i zakzak ahi James a lian 2 a neu 17 ah, gamtatna in a zui lo upna guak pen a si ahi hi a ci. Tua Lai Siangtho i sim tak ciangin ah bang kiphawk hiam cih leh upna in ah nungzui nei ahi lam. Nungzui i cih tak ciangin ah khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh i up tak ciangin ah tua i up thu pen lawp taka mane, i lawpna tawh i sem ding cih dan te. I up tak ciangin ah i sep ding pen kilawp hi, tua hi nungzui cih i gen nuam. Tua hi manin ah eite zong a nungta Pasian bia hi manin ah ama thute ah i lunglut a i lawp hiam cih ei le ei kingaihsut ding deih hang. Tua ciangin ah dam lo in ah, i dam loh tak ciangin ah pen zato ah va pai hi hang, siavuan siamahte kiangah va kilak hi hang. Bang hangah siavuan siamahte kiangah va kilak, damna ngah lunggulh mate, hong piak zatui zaha tungtawn a dam ding ahi zongin ah, amau i hong velna te hangin ah dam ding ci-in ah um in ah va kilak hi hang. Tua bangin ah na upna, tua bangin ah upna i neih pen thupi mahmah hi, thupi mahmah teh ci-in gen nuam ing. Ahi hangin ah pawlkhatte in pen siavuante zatui zaha ka nek loh hangin ah Pasian in ah pen hong damsak lah lo ding hi ci-in ah zong a um tiuteu um mate. Tua bangin ah upna a neite zong thupi hi. Siavuante tung panin ah damna ngah ding ci-a na upna ahi zongin, zatui zaha ka nek loh hangin ah Pasian in ah hong damsak lah lo ding hi ci-a na upnate ahi zongin ah upna na neih limlim pen thupi mahmah teh ci-in gen nuam ing. Tua ciangin ah khat ciang na ngaihsun thei zel hiam? Zatui zaha ne mah napi in sum tampi bei a kibawl mah napi in ah dam keng ci-in ah, hi na zatui nekte na sem lo mate, damna hong pia lo ci-in ah na lungte a kia thei zel hiam? Tua hi a leh thu khat dong nuam ing. Na cidam nading in ah na sep bang ahi hiam? Ka cidam nading in ah ka sep bang ahi hiam cih pen i kidot ding pen thupi sa mahmah ing. Eite in pen dam nading in ah zatuite ne mah napi hangin ah, i nisim i heksuk i hektohnate ahi zongin, i zing an neknate, i nitak an neknate ah mate, cidamna tawh kituak mah diam? Pumpi a dingin ah a kisam zatuite mate, tui siangte i dawn mah hiam ci-in ah zong i lungngaih ding pen deih mahmah hang. Dam nading zatui ne mah napi hangin ei sep theihte ciangciang pen i zui mah hiam mate, i heksuk hektohnate ah cidamna tawh kituak mah hiam ci-in ah i lungngaih ding zong ei le ei kidot ding pen thupi sa mahmah ing. Kei bangin pen ka lawmte kiangah, lawmte khawng in ah lutangna khawng cih leh pen, na tui dawn tawm lua hi cih dan a gen thei maw? Gilna ci-in ah nek hun a man lo man hi cih dan a lawmte kigen thei. Napi in ah ei le ei kigen ding mate, ei le ei kihilh ding pen kimangngilh kha thei hi. Nang le nang na ki-it lo in ah pen kuamah in ah pen, nang le nang na ki-it kal in ah kuamah in pen hong it het lo ding ahih manin ah, na cidam nading in ah nang le nang zong kidawm in la, thute kidong in. Cidam nading in ah ka sem mah hiam, bangteng ka sem hiam ci-in ah pen ei le ei kisittel ding zong thupi sa mahmah ing. Eite in pen i pumpi pen ei a kisa thei zel hi. I huih dikte pen a mawkna a kingah a kisa thei zel hi. Lai Siangtho mun khat sim nuam ing. Korintu masa a lian 6 a neu 19. Na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. I pumpi pen ei a hi lo in ah Pasian a mate. Thu khat gentehna khat gen nuam ing. I vengte kiangah mate, nate i kisap khat i kawm tak ciang, i vengte kiang, meltheihte kiang ahi zong i kawm tak ciangin ah, a hoih a i kawm mah bangin ah i piak kik ciang, a hoih a i piak theih nangin ah pen i kawm vante pen dawm mahmah hi hang. I zat tak ciangin ah zong a kisiat loh dingin ah dawm hi hang. Tua hi leh i pumpi e leh i dawm siam hiam mate, ei a hi lo, a nei om hi lam thei hi teh, i huih dikte a i kipan a nei khat om lam thei hi teh, i pumpi a dingin ah i dawm siam mah hiam ci-in zong lungngaih ding deih hang. A ciangin ah, Lai Siangtho zong kimu thei mate, siluang natna a nei numeinu thu tawm khat gen hang. Mate a lian 9 ahi zongin, Mark a lian 5 ahi zongin, Luke a lian 8 ahi zong, tua sungah kimu thei mate, siluang natna a nei numeinu thu tawm khat en nuam hang. Aman pen Topa Jesu i puan mungtep a lawnna hangin ah damna ngah ding ci-in ah um in ah a ngaihsun hi. Hih banga ngaihsun leng pen a hai vai phial ding tawh kibang hi. Puan mungtep a lawnna hanga damna ngah ding cih pen a hai vai phial tawh kibang. Ahi hangin ah hih banga upna a nei ding pen mi kihaksa mahmah hi. Tua bang upna hi ei zong i kisap. Pawlkhat ten ci, na upna na damna hi, i up a le pen a kidam ding hi mah hi. Ahi hangin ah tua upna i neih ding pen a haksa hi ci-in ah pawlkhat ten ci hi. Hih munah bang kilangsa ka hiam cih leh, upnate ahi zong, i lungsim pen ei i uk theih ahi loh lam, hong huh ding Kha Siangtho kisam ahi lam pen kilangsa mahmah hi. Tua ahih manin ah thumante ah i up theih nang ahi zongin i lungsim ngiat a dingin ah pen thu ngen ni ci-in ah zong tha kipia nuam hang. A ciangin ah eite in pen lawm nei ciat hi hang. I banga, ei kei i za hong it kei ci dan a lawm ahi zongin, kei piakkhiat zah sangin ah aman hong itna lian zaw ci-a lawm ahi zongin ah pen lawm tuamtuam kinei hi. Tuate mah bangin ah ken zong pen lawm khat, lawm nei ing. I lungkham cianga i lungsim i sumkhiatna lawm ahi zongin ah pen lawm tuamtuam kinei hi. Kei zong tua ka lawmte khat thu khat thu hong gen nuam ing. Tua ka lawm pen bangzah taka thupi hiam cih leh, lungduai hiam cih leh, kei lungkham cianga pen va gen maw, i lung sunga omte pen va sungkhia ina aman pen, ta ciang ina i heh tak ciang ina zong amah kiang va phulkhia maw. Tate, i khasiat ciang mite hong bawlnate, na i sak ciang hi zong amah kiang va kapkhia ci dan. Numei khempeuh nehno ina kap neh hi bel ci keng ina ahi hang ina a tamzaw pen kinehno mate, kinehno ina mittui kipal hi. Ahi, tua hi ciang i kapno ciang hi zong amah kiang va pai ina lungsim a teng va genkhia, i heh ciang ahi zongin va genkhia hi. I heh tak ciang ina pen i langlamte ina pen ong ci beh leh mate, tua ka lawm pen bangzah ta thupi hiam cih leh, heh tak ciang ina pen ong thuk kik lo maw, ong dawng kik lo ina, tua in pen ei i gen nop teng gensak thei ina, tua ina ei le ei, i gen nop teng gen ina e tawpna ei kia bek paupau hi ciang i paute in lungngai kik ina i khiat lam pen i phawksak hi. Tua bang ina amah pen lungduai ina, ta ciang ina, lungkham cianga zong, lamet bei mate, lam, mailam hun ding bingsa, tua dan ciang ahi zong ina, aman pen lampi banga a ciante ong pia, koi dan a kalsuan ding cihte ong huh bek tham lo ina, va kap leng zong hih nu kap neh hi cin mi kiang gensak lo. Thusim gen leng zong pen mi kiangah ong gensak lo, thusimte zong ong ngipsak hi. Tua bang lawm khat nei ing, tua ka lawm pen kua hiam cih leh, no zong thei mai ni uh teh, ei hong it Jesu hi. Mihing lungsim pen, sanggamte aw, mihing lungsim pen khut tung lumlet bang hi, kikhel ziauziau thei. Ahi hang ina Jesu lungsim pen kikhel ngei lo hi. En hun i piak zahzah aman ong pia hi. Tua hi mana i hun piak ding zong kisam ina, i up i muan ding zong kisam hi. Siavuante ina ong damsak zo lo ahi hiam? Ahi kei leh zong na nek tui zahate mate, a tungtuan ina zong na lungneu hiam? Ahi kei leh, khamthei guihtheite a mate kidek kidam na na lungsim zo lo na hi hiam? Jesu zuan in aman pen a tawntung ina eite ong sang ina ong huh nuam mahmah hi. Mihing na leng um thei i hi a leh Jesu, misi na leng a thoksak thei Jesu muang la um la ding i hi hiam? Ka khum nang ina, mihing na leng um thei muang thei i hi a leh Jesu muang la ding i hi hiam cih tawh ong khum nuam ing. Mung le kampau khial nei kha ding ka hi man ina, mobile nang pia un la, thungen nang phawk un cih tawh thu khum nuam ing, lungdam. Zomi pi a kuamah ciat. cin. Topa bangin na maite uh a pil, a gam le dikna zong masa pil lecin, tua dang khempeuh hong piak zuai in, na sepnate hong kicing ding. Ei bangin kila zumna tungsak Topa bek hi. Sum le pai hauhnate i zong a, i zong a, te hong pia Topa hi. Hello. Hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min thang tawntung ta hen. Tu nitak 5na dong mat tatsat lo in ah, na omna mun ciat pan in ah tha hong pia bek tham lo in ah, hih hun sungah siamnate, awte sit het lo in ah, Pasian zahtakna tawh hong pauan ahi, hong kihel a tanu a tapate Topa in ah a kuamah ciat, na omna ciatciat uh ah ama gam le ama dikna thuphate hong buaksuk ta hen. Tuni in ah i kikup ding thulu tawh kisai in ah khangno le ngeina cih thulu siksan in ah Pasian i kammal Lai Siangtho bulphuh in ah Pasian thu i kikum nuam hi. Khangno le ngeina cih in ah thupi mahmah in ah na khempeuh bul hong hi pian mawk hi. Hong zai mahmah hi. Khangno i cih ciangin zong khangno hi a, thupi mahmah in ah khangno i cih in ah mailam tampi tak nei lai a mate. Ama i nuntakna sungah a hun hoih tampi tak om lai hi a. Ngeina i cih zong pen mihingte i kilamna a bulpi hi a. Hoihna i zong, phatna i zong, sihna i zong, damna i zong, ngeina i tungtawn ah hong kinga hi. Hih ngeina mihingte khat a daupai ding, a daupai khat, a lawhcing khat ahih leh ngeina hoih hong neih lo in ah daupai ngei lo, lawhcing ngei lo hi. Misia khat zong ngeina hoih hong neih kik leh tua a hoihna, a hoih lohna teng khempeuh pen bangci nusia thei kik hi cih hamphatna tu in ah khangno le ngeina tawh kisai in ah i kikum nuam hi. Ngeina tawh kisai in ah Topa Jesu hong vaikhakna kammal thupi penpen khat tawh i kikum nuam hi. Tua bang thu bulphuh siksan in ah kikum ding hiam cih leh Mate lian 6 a neu 33na Topa Jesu in mualtung thuhilhna a thupi penpen Lai Siangtho mun a a kici thei phial khat, tua i theihtheihsa hi. A Lai Siangtho mun sim le hang. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zuih theih nading thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh na kisap dang khempeuh hong piak thuah veve ding hi ci. Lai Siangtho version dangte ah Pasian gam le a dikna ci sese hi. Pasian gam le a dikna i cihna tu-in bang hi mawk hiam? Khatvei nidang lai pekpek in ah khangno khat hau mahmah in ah, a sawt lo in ah, a sawt nai lo het lo khat in ah a pa in ah nusia in ah, a pa zong mihau khat in ah, a pa in a gam teng nusia sawnsawn in ah, amah pen a kumte zong cing ta ahih manin ah, zi neih hun ta ahih manin ah mun khat ah hong pusuak khia in ah nungak en hiauhiau kawm in ah hong pai khia hi. Tua leh a lamdang takin ah tua a hawhna, a itna khua khat, khua nungak khat pen gilo cih taka gilo, van ging tanu a kici hi mai maw, se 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 a sa, a khut a kam bek hi lo, a khut nangawn tawh a ton khat thu hong zak khak ciangin ah, a thu a zak phet in ah tua tangvalpa pen pil mahmah, hoih mahmah hi napi in, tua nu pen a mi zong mu nai lo in ah hong ngai pah mawk in ah, a zi dingin ah hel dingin ah khensat in ah tua nu in ah hong pai in ah a pa tawh hong kiho in ah a lawmte tawh, tua a lawmpa khat i makaihna tawh tua in ah hong pai hi. Tua in hong pai in ah a pa tawh hong kiho ciangin ah hong senpi ci ni, a tomin gen ni in ah. Tua khit teh a lawmpa zong pen a nungakte hel ah a pa tawh kiho kikal ah a pai phei pen, a pa tawh a senpi khit lian pawl a, a leng la khan ah kek bak kia dan a piahtana hong om kei. Tua le lawmpa zong meidel zen a hong taikhia in a lautuak mahmah. Tua muh lian ciang a lawmpa in bel nidang sang a a itna khan beh ci sawnsawn lai ve. Tua tangvalpa zong pil kici napin bang ahi mawk diam a. Tua le a sungpa dingpa kiangah, ei, ka itna khang lua in om zo nawn keng in a va pai pak ning ci in a. Tua le lawmpa zong a pai kawmsa in a bang ngaihsun hiam cih leh a itna teng khempeuh phauhte ciah ding mate, phauhte tawh vik ding, keksa in lian in a om in a, tua le pai phei lian in a, a muh lian ciangin a ama i lungsim sungah om teng khempeuh a dedet sa mate, hong suk ziahziah a hian zong hong dawng to in a, a tawpna ciangin a tua tegel pen hong gin ngaihsim tham ta. A pan zong piang mahmah sam kei, ei, hih pen pakan vanlengte len mai in a pai thei ding hi ci in a, a tanu le tua a mak ding pa kho ding a hong kithawi ciangah mak pan zong, ei, bangbang hi zong in a ko senpi hong den a, nang dak loh kikal ah ko a pi ngah khin in a, mai nipi ni ciangin a kiteng ding ka hi om in a, i tun mopawi vante va la ning ei ci in a pai khia vilvel hiau ta, thudang kigen thei nawn lo. A hai nu a hai hang zong ngai nawn lo lawmpa. Tua le um la buang, um lo la buang mah tawh. A ni hong tung tai, a ni hong tun ciang a unau teng beh le phung mah tawh pawlpi mi teng kikhawm in a, a hun cing kei ta. Mopipa ding zong pai thei mahmah, hong tung thei mahmah lo. Tua le tung nawn mahmah kente ci mi bang ciah kik om kei ta. Tua laitakin a hih mopi ding pa zong kizem in a, puan a set mahmah khat le kawngtem mate, amau Mikang namte ai tam maw, in a namsau a kitan khat tawh sakol gawn cih taka gawng ahi thengthang pai le a muk bang a muk dekdek khat tungah hong tuang in a, a sila pan a mai a kai in a, tua tawh zi nei, a sungte in a hong lut chiangchuang mawk. A sungpa zong dik kei sia le ci nawh taka kang taka delh in a, mi muh mai in a puan teng khel mengmeng ci ngah lo. Bangbang hi zong in a ci in a hong pai to in a, biakinn ah kilet that ding in a hong pai ta. Mi teng khempeuh zong kim zihziah ta. Lai Siangtho tawi naupang bang Lai Siangtho siampipa khut ah hong pia lian ta, kithawi ta. A hun zong kithawi, a tangvalpa zong kithawi. Bang hiam cih leh siampipa khut sungah Lai Siangtho bet khiatsak in a, tawm dia kithawi leh a taw suihsak. Tua tawh man nai lo lai. Man nai lo in a bang hi hiam cih leh, zu rui ngei ka dang ta kei ci ong ong beba lai lai. Tua le manlang taka amau ni hi pawt dei cia ana nial thei om lo, manlang taka lawmten zu hai khat suah lian. Tua le dawn a lang a dawn khit ciangah a lang khawng mah a siampipa mai theh sawnsawn. A hun teng man to, hong man to ta. Lawmte, mopuaite len buang ding hinte ci dan la, ahi tak le lawmte meizial ciah ta ding ci maw. A kuamah na kham hang la kham zo nawn lo. Dena a sakol gulh gawn tungah a zi pen mopuan puan silh liliat a khedap tul sang tawh a om linlian pen pheksa lawn to ciahpih. A ciahna zong lampi a sia mahmah. Kuamah tot ngei lo, ei lam bang hileh sial zaw hi bek zuihpih lai. Tua pen nitak lam hi ta, khua mui ta. Khuang mial semsem, lam neu semsem. Tua mun pan na, dena a sakolte uh zong hong pai thei nawn lo, mate mi tuang thei nawn lo ta, a numei hong tuak ta in a, a numei pen kik ding cil lah, khuang mial ta. A kik nang amah gamlak hi ta i cianga lau. Pai ding cil lah, haksa sa. Dena a khedap tul sang tawh pai leh ging in a, mate thak, thak, thak bang a ci thak, thak pen bel hong kibulh thei nawn lo. Suahkhiat hong kul ta. A pasal in lah ngak tuan lo, a thei lo kineih. A mailam a hawl kei, a silapa bet tawh tuk tawh thuah kei lai. Tua bang tawh lungkia takin a la ciah thei nawn lo. La a paina lah hamsa sa. Ciah ding ci leh tu lai dana GPS a om lah hi lo, mei lah keng hi lo, amah mopuan silh liliat a vak ding a zong a kiging lo khat tawh tua dan nung paina. Inn hong tung hi, inn hong tun ciangin zong a tangvalpa in a sila teng pen mopawi dawn ding cih ciangin a, Kawlte pau le cetcet natnat mate na kigual cih cia. Lawmpa na pang bet tua tawh suih man tua silate a kap man kap, a kap zo lo teng zong kawi kei a lau cih taka lau, an hong pia un cih kitom, pakan teng lawn. Tua khit teh lupna bawl cih lupna zong lum thei lo, zan thapai. Honeymoon pai ding cia cia lungsim peuhmah pen bel tua tawh hong kilehbulh lo ta. Hong kilehbulh lo tan. Tua khit ciangin ah tua nu in ah a gil a kial si haksatna tampi tak hong thuah to ciangin ah bang mu hiam cih leh ama i hoih lohna hong mu to in ah tua nu pen tua kipan ah damdam in ah hong kikhel in ah zi hoih mahmah hong suak in ah bangzah ta tua nu pen hong hoih hiam cih leh vanging tanu ci a mi khempeuh i theih nu in khatvei a khua uah mopawi hong sim uh in ah a lawmte in ah a pasal kiangah, "Ei lawm, nang pai ci leng tangkha tui le tangkha ha na kham hia?" mate, a zi a theih ta sa uh e ciangah, "Kanpuak na kham hia?" ci in ah meh nuih hiuhiau e. Lawmpan, "Kanpuak ka kham hiam, ka kham kei hiam, kikham leng ahi ve, no zite tawh koi hoih zaw hiam?" ci in ah hong kikham uh in ah tua lai mun ah amah in ah a lawmte nih in ah a khap hangin ah a lawmte nih in ah a zite a sapsak hangin ah hong lel uh maw, hong lel in ah ahi zah hangin ah amah in ah a zite uh mate, tua nidang ah a hoih ngei, a hoihhoih ahi, a sia ngei vet lo tua numeite nih sangin ah amah nakpi takin hong kiniamkhiat zaw in ah hih a pasal i mai-ah tua numeite gel bang hilhna in ah hong zang thei hi. Tua mah bangin ah vantung gam i cih zong, Topa Jesu hong itna zong tua mihau tangval mipilpa i zilak tawh kibang hi. Vantung gam i cih pen nop mahmah in ah neihsa lamsa khempeuh kicing in ah sihna zong om nawn lo, a natna dahna cih zong om nawn lo. Himah ta se leh mimawhte khat, misia mate, dena nu dana misia, ei bang kei bang thilthelte a dingin ah tua lampi pen bel kipuahna lampi dingin ah Topa Pasian hong sialsaksa kipuahna lampi khat hong hi in ah, tua kipuahna lampi a tawn lo peuhmah mate, a ngeina a khel lo peuhmah lah tua vantung gam tawh kituak lo ahih manin ah mimawhte a dingin ah, ei a sicip ding mimawhte a dingin ah lampi khat bek om lai in ah tua hamphatna thu tuni takin i kikum ding hi. Nang zong na ut leh deidan om lo in ah a kuamah peuh i lut kim theih dingin ah hih vantung gam i hamphatna tuni takin ah i kikum ding hi. Tua ahih manin ah na ngeina bang hiam, nung a beisa in ah bangzah ta in sia in ah, bangzah ta in ah ukhak saihak in, ahi zongin ah bangzah ta in ah na kilawm kei phial zongin ah tuate pen bel Pasian in ah na mu nawn lo in ah nang i kikhel nopna lungsim bek ngak in ah i Topa Pasian nang ngak hi. Lai Siangtho bup ah i et ciangin ah Topa Pasian i zia le tong hong ki-at in ah eite zong vantung mi, nidang in ah eite pen vantung mi i ve. Eite ci kei ni maw, sorry, Adam le Eva Pasian innkuan uh ahi hi. Ahi zongin ah a ngeina uh ahi vantung innkuan ngeina hong zuih nawn lo ciangin ah hih leitung in ah samsiatna hong ngah in ah i pute i pite hangin ah amau suan le khak khempeuh in ah sihmang nading ngeina i tungah ut leng ut ta kei leng hong tung ta hi. Ahi zongin ah Topa Pasian, Pasian Tapa in ah hong et ciangin ah hehpihhuai hong sa in ah, tua khit ciangin ah hihte tan leng a kihilh thei di, a kihilh theite a utte hi ki, a ut ke tan in ah puahpha leng pen hihte in ah man nei lai hi ci hong mu ahih manin ah a pa kiangah, "Pa aw, ken hihte va tan ning," ci in ah Pa Pasian kiangah a luangkham in ah leitung mi a utte maw, a utte bek. Tua hi ciangin ah tuni in ah i gen pen nang tungah tua hotkhiatna pen nang teelna tungah om hi. Mi khempeuh a itna kibang hi napi in ah tua vantung gam lampi pen bel kawcik mahmah hi. Mate lian 6, lian 7, Mate lian 5, 6, 7 sung ten le hang Pasian a zia a tong hong gen hi. Mate lian 7, 13na, kong kawcik zui un ci hi ve. Tua kong kawcik pen bang ci? Vantung gam lampi pen neu in ah mi tawmno khat in zui hi ci maw, mi tawmno khat in zui hi ci, ci ciat hi. Lai Siangtho i deih, Lai Siangtho i bulpi in ah bang hiam cih leh Pasian zia le tong. Nidang in ah Adam le Eva in ah Pasian zia le tong, Pasian i innkuan hi napi in amaute in ah thu hong man lohna hangin ah Pasian zia le tong teng khempeuh a suan a khak tungah a mang in ah, ahi zongin Pasian hong hehpihna hangin ah mate, a thukham, a innsung thukham, a innsung mi hih theih nadingin ah thupha hong pia kik in ah, nang le kei in ah tua hamphatna nei hi hang. Tuni in ah tua hamphatnate khahsuah ding na hi hiam? Ngaihsun in. Hun in ah nang ngak nawn lo ding hi. Leitung hun sia lua ta hi. Bang hang, mawhnate, ngeinate hangin ah, Pasian ngeina panin ah i pialkhiat hangin ah, Pasian i ngeinate in ah hong kem thei nawn lo in ah, tu in ah Pasian i ngeina in hong kep kik theih nadingin ah, Pasian innkuan hih theih nadingin ah, vantung i tun kik theih nading, Pasian tawh i kilem kik theih nadingin ah, Jesu in kahlei hong dawhsak hi. Lai Siangtho bukpi i et ciangin ah, Lai Siangtho bukpi pen bang pan hong kipan hiam cih leh, Mate lian 22, a neu 37 pan 40-nate en lehang, Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Lai Siangtho bukpi a kipatna pen Pasian thupiak nih gen hi. Lai Siangtho teitei in ah, Lai Siangtho pen a neu ahi zong, a lian ahi zong in ah hong khen in ah, a tang ahi khawng zong in ah thulu khawng hong guan hi. A taktak a ci leng, Paikhiatna a lian 20, a neu 1 pan 17 sung na sim le uh cin, Pasian i pau ngiat, Pasian i at ngiatna thukham pen 10 ci-in ah khen lo in ah, a hiang nih, suangpek nih tungah ki-at hi cih pen, Thuhilhkikna a lian 5-te, Thuhilhkikna a lian 10-te tungah ki-at in ah, a langkhat ah Pasian itna, a langkhat ah mihing itna, tua mah pen Topa Jesu in ah a genpa mate, original a neipa in ah, Mate lian 22, a neu 37-na panin ah hong gensuk in ah, thukham le kamsangte i genpih Pasian gam mate, Pasian thu hi zen hi. Tu-in zong Lai Siangtho bukpi kikim velvel hi ta leh, a bulpi a dikna bang hiam cih leh, Pasian gam deih dik le a dikna zonna ahi hi. Tua khit ciangin ah bang, a thupi penpen ah Israel mite kiangah Topa Jesu in bang ci ahi? Thupiak khat na nei hi. Bang ci, Pasian tawh kizop kik theih nadingin ah thungetna, Pasian gam zon dan hong gen hi. Tua pen Siampi Laibu sungbup ah tua bangin ah kigelh in ah, tua Siampi Laibu teng le hih thukham, Pasian i thupiak 10 mate, Pasian i tokhom a omna, thupiak nihte tung ah Lai Siangtho bup pen tua tung pan hong meng hi. Tua Lai Siangtho bup pen Lai Siangtho thang mah Topa Jesu in ah a kician zaw in ah hong gen kik in ah, Mate lian 5 pan 6, 7 sung na en le uh cin, Lai Siangthote den a i gen mah bangin ah thulu a kikhen hangin ah, a taktak, Pasian i deihna sungah, a genna sungah hih ten sermon khat Olive mual tung pan a gen thu hi a, a thu na en le uh cin Pasian gam koici zon ding i hi hiam cih gen hi. Vantung thungetna hilh hi. Tua vantung thungetna zong nidang a na ngetna tawh a kibang hiam? Mate lian 6 a neu 9 pan 13 ciang pen vantung thungetna hi lo hi. Mate lian 6 sung pan 7 a tawp dongin ah vantung thungetna hi pan hi. Tuni-in na thungetnate vantung thungetna hi hiam? Vantung thungetna na neih kei leh a ahih leh Pasian in vantung kong hong hon thei lo ahihna zong Mate a lian 7 sungah Topa Jesu in gen hi. Mate lian 7 sungah Topa Jesu in hoih takin gen hi. Topa, Topa aw, ci-in hong sam khempeuhte tungte vantung ki-ukna sungah lut lo ding ci hi ci. Vantung a om ka Pa deihna bang ci tektek hi. Tuni-in ah leitung a siatna, hih zah a ta a siatna a hang a bulpi en ni ci leh, sakhi tui na yakin pan ni ci-in, ahih kei zongin a tomin gen ni ci leh, Pasian i zia le tong panin ah pialkhiatna ahi hi. Leitung ah pilna na khan mahmah hi. Pilna na khan mahmah in ah, zatui zong na khan mahmah hi. Theihna khang mahmah hi. Tuate sangin ah bangci natna le buaina hong khang zaw hi. Hihte in ah tetti, Pasian i thu in ah nuntak tawntungna in ah tetti hong lak ta hi. Tuni-in ah i hun tom ahih manin ah, Paikhiatna lian 20 a sungte, Levitika bup sungte, tua khit ciangin ah, hih Mate a lian 5 panin ah a neu 6, 7 sungte pen i sim ciatciat zo kei ding a, ahi zongin ah nang Pasian gam thu a zong na hih leh tuni-in ah na en pha dih. Thulu a kikhen hangin ah thulu na khen kei in, a lian 6 pan na en in. Na thungetnate Gentile-te thungetna, leitung deihna bek thungetna ahi hiam? Pasian gam le a dikna zonna ahi hiam? Pasian gam le a dikna i cih, Mate lian 6 thungetna, vantung thungetna en dih ni. Tua lai mun ah bang ci hiam? Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen ci hi. Tua in bang a gen hiam? Pasian i thupiak nambat khat nihte a pa hi pah hi. Na gam hong piang ta hen ci leuleu hi. Kumpi khat, gam khat in ah a upadi sungah a gamlim om hamtang hi. A gamlim om hamtang hi. Gamlim om lopi in ah tua kumpi gam pen gam kici ngei lo hi. Deihdan a om kumpi gam kip hihna pen vantunga om Topa Pasian i tokhom nuai a om inah, tua gamah a lut kik lo ding khempeuh pen bel a beimang ding hun hong nai ta hi. Tua ahih manin nang le kei a dinginah tuninah hun hoih hi. Ngaihsun pha in, ngaihsun khial kei in, a nai-ah hong om lai-in zongin Topa Pasian bangci, Mate lian 7, 7nate bangci, ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh hi ci hi. Tunin bang ngen, Pasian sawl loh mate, Gentile mite i thungetna bangte i ngen ta hi. Topa Pasian bang thu ngen dingin hong sawl hiam cih leh, eite Pasian gam le a dikna a zong ding mate, Pasian i deihna banga thu a ngen dinginah hong sawl ta hi. Nisima an nek tui dawn dingte a ngenngen, i deih teng a sungsung ding, hih leitungah a sum a khol ding peuh mate, a tangpi in hong gen suk leng, Mate lian 6, 7 sung ten lehang, thunget dan a gente, piakkhiatna a gente, tua khit ciang sumkholna a gente pen hih leitung sumkholna a gen nuam hi peuhmah lo inah, thungetna i paizia a, Mate a lian 9, 13 sungah a bulpi teng pen hong lungsukna hi hi. Ahi zonginah Pasian um loh a kicite inah, ci a ve Topa Jesu te, ama ut thu teng ngen ngen mate, a kisam lopi teng ngen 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 inah, ahi zonginah tuate pen no hih kei un ci mate, note vana om na Pa deihna uh zong masa un ci hi. Tunin ute naute aw, i Topa Pasian inah vantung biakbuk sungah eite a dinginah hong ngak inah, ngen a ngente a pia lian dinginah a kigingsa in a om pen bangci, Kha Siangtho ahi hi. Mate lian tua i thunget, Pasian thungetna genna sungah Kha Siangtho ngen un cih om lo inah, Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua khitte bangci Kha Siangtho a kikham ahi hi. Eite in Kha Siangtho pen mawk pum nget khong ta hi hang. Pasian deihna pai kik lo inah, eite deih dan inah mate, Karmel mual khawngah, Moab thungetna khawngah pai inah, Israel mite mah bang inah mate, i ut bangbang ngen inah, tua pen bel Pasian in i nei ta hi. Sum le Pasian mate, Pasian la deih si, to nihna kisem zo lo hi cih Topa Jesu in bangci hong lak a, Mate lian 6 a neu 24nate ah, to nihna kuaman sem zo lo mate, to nihna kuaman sem zo lo hi. En to nihna i sep nop manin ah mate, vantung thungetna Pasian hong za tuam kha leh a kamciam ahih teh ci-in ah, Mate a lian 5, a lian 6 a neu 9 pan 13 bel, i thunget ma-ah i gen ahih kei leh, i thunget khit teh i deih teng khempeuh i sam khit dikdek ciangah, i ut teng i hih khit ciangin ah, tua pen handalna bang khat mate, Pasian in ah i thunget teng khempeuh pen ama tawh hong gawm ding ah, hong lak tohsak leh ut i ciat ticket dan pian khat a, permission dan pian khat a zangin ah, tua bangin om ta hi. Hi lo hi ute naute aw. Pasian gam le ama dikna zon hun mahmah ta hi. Tua a zong lo khempeuh in ah nuntak tawntungna ngah thei lo hi hang. Ngah thei nawn lo hi hang. Na ngeina khel in, na ngeina khel hun ta hi. Pasian in deihdan nei hi. Pasian i deihdan lo in ah Pasian gamtate khempeuh Topa Pasian in ah vantung gamah lutsak lo ding hi. Tuni in ah na nuntakna bang dinmun, bang dinmun hi ta leh Pasian in hong deih hi. Ama sungah ki-ap dingin ah. Nina tangvalpa mah bangin ah vantung gam pen nop ci het lo. A luah ding, i luah ding van gamte lian mahmah napi in, nina tangvalpa zi bawl dan in ah mate, i totna lampi pen haksa in ah lingkungte om kha ding hi. Tua pen a tawpna vantung gam lampi ahi gige lam phawk in. Pasian gam le a dikna zong in ah siangtho pen mun lam zuan in ah mate, Hebru a lian 9, a lian 10 cihte sungah na sim leu cin, siangtho pen mun ah tuni in ah upna tawh pai hun hi ta hi. Hih Mate lian 5, 6, 7 sung pen, Paikhiatna lian 20 sung bup le Siampi Laibi sung bup i a tu choh ci ni, Lai Siangtho i a gen a bulpi teng khempeuh Topa Jesu in ah bangci ama hun ciangin ah a man lo teng hong puah kikna, hong gen kikna hi a. Hih sung tawng pen, hih sung teng khempeuh pen bel Lai Siangtho sungah a thupi penpen mate, a bulpi zong kici thei, Lai Siangtho thak a dingin ah a thupi penpen, a nakpi zong kici thei hi. Tu laitak a Jesu i buaipih pen zong tua ahi hi. Mawtaw tawh Topa Jesu buai lo hi. Cycle tawh zong buai lo hi. Company tawh zong buai lo hi. Vantung i pai nading munah bang kihi hiam? Van thak le lei thak ah bang kihi hiam cih tu-in ah training i kah kul ta hi. Training na kah kei a na hih leh hih leitungah gimna in ah hong meklum taktak ding hi. Tu-in ah pulnatna pite ngaihsun in. Kuamah lot lo hi. Pil a kisa penpen aksi tunga leng ung a cite nangawn in ah dau zo nawn lo ta hi. Pasian ni ding, Pasian hong lahkholhna, hehpihna tawh hong kisamsam hi ta hi. Tua nangawn tu-in ah i kha ding kilunggulh tuan lo in ah Pasian in ah hong ompih hen la mate, i tuah le zong, i tuahtuahna ling bang a kiphah leh Pasian in ah a khut hong dawh ding in ah hong dom le ki-ut ta mawk hi. Tua bang peuhmah tawh Pasian mai kimu thei lo ding hi. Pasian gam zon hun ta hi. Na thungetnate khel in Pasian gam le ama dikna tuni-in Pasian tawh na kilem hiam? Pasian tawh na kilem ding a masa penpen ahi hi. Ka kilem ding a masa penpen ahi hi. I nuntakna bulpi in sum hin khin hi leng bang tawh kilei thei ding ahi hiam? Nih vei a chance hong kipia lo ding hi. Pasian thute, eite in ah leitung khuavakte hihnate tanga Pasian thu bangin ah i nuntak hun hi ta hi. Matthai lian 7na a tawpna lamte ah bang ci, Topa Jesu in ah ka thugen za a a zuite ci ai maw, a umte ci lo. Kei min tawh thu a ngente hong um khempeuh ci lo hi. Khatvei i khamtungah, 1900 kim lai pawl hin ci maw, mi bel thei kha in ah, mi thun bang, ei Pasian um lo kisa, mi thun a pawh mahmah lai. Nungak ten video ven in ah mi thun gum lua. Lusute tawh a kilai, migilote tawh a kilaina a vat gawp theih nadinga thu ngetsak hi zezen ahi ve. Tua bangte ciang pen upna kici lo, Pasian san theih upna kici lo hi. Pasian san theih upna in bang hiam cih leh a gam le a dikna zonna ahi hi. Topa, Topa aw kici thei mah hi. Kici thei mah hi. Ahi hang vantung gam na zon kei a, vantung ki-ukna sungah na om kei leh Topa Pasian nang hong la thei lo ding hi. Topa Pasian nang hong la thei lo ding hi. Biakbuk a kilamna, Jesu hong sihna a hang pen bang, Pasian i tawh i kizom kik theih nading, innkuan i hih theih kik nading ahi hi. Tua lai munah i paih ding tampi tak om hi. I thanem hi. Zan ni-in ah message khat ah, dotna hong kidong hi. Pasian lamah thalawp theih nading bang kisam hiam ci-in ah dotna hong kidong in ah hoihsa mahmah hi. Pasian lamah thalawp theih nadingin ah Pasian i belh ding bek in sam hi. I hihna bang tawh, i thanemna tawh pai ding hang a, i hihna bangbang hong telpa kiangah, hong cing vantung mite na in ah mate, i lungsim hong kal Pasian in ah i lungsim nangawn i hong thei in ah, i ki-ap zawh kei phial le zong, nang hong cing vantung mite in za hi. Thu ngen in, Topa aw, thu zong ngen zo nawn lo hing, mawh nei kei, hong hehpih in ci-in ah thu ngen hun ta hi. Topa Jesu leitung hong vak lai-in ah siahdong Levi, Mate, tua i Lai Siangtho bulphuh a atpa in ah siahdonna, siahdong in ah, tua lai-in ah amah pen mimawh hi a, siate in ah, upate in ah, siahdongte pen vantung gam lut lo ding ci-in ah gen ahih manin ah, amah le amah a mawhna kithei in ah Topa Pasian zuan nuam hi. Topa Jesu i thugente a zak ciangin ah mansa in ah, ahi zongin ah a cih nang thei lo hi. Bang hang hiam cih leh mawh neite Topa Jesu in it lo, sang zo lo hi ci hi. Ahi zongin ah siahdongpa tua bangin ah lungkham in a om laitakin ah, a siahdonna a tut laitakin ah, Desire of Ages sungah Topa Jesu pai in ah hong zui in ci-in sam hi. Tuni-in nang zong Topa Pasian in ah cimawh taka na om nak leh vantung a hawm suak zaw zongin ah, ka laisimna khat ah, Step to Christ maw, thei kei ngei. Tua ah bang ci hiam cih leh, vantung a hawm suak zongin ah Pasian in ah a thanem kha khat a dingin ah phal hi ci zen hi. Tuni-in thu na ngen sin ngei hiam? Pasian gam le a dikna, Pasian thukham malmal, a malmalin na sit sin dih in. Tuate mi laka gen zong kul lo hi. Mate lian 5, a lian 6, 7te na sim in. Lungsim takpi tawh i nukhan sungah Pasian buan ding hun hi ta hi. I nuntakna guipi in ah vantung a training kahkah ding hi ta hi. US ka pai ma in ah i theihsa mah bangin ah, Malaysia pan a tampi tak kileng hi. US te in ah amau gam thu i man ding hong kiciamsak masa uh hi. Pasian in zong a gam ah lut ding peuhmah ama thu a gam, ama gam thu a zui dingte hong kiciamsak masa hi. Ama cih bangbang a mang lo dingte US ten la lo hi. Vantung ah zong tua bangmah hi. Tun ah hih Mate lian 5, 7, 8, 6, 7, 8 te, 6, 7 ciang maw, 8 pha lo. Tua sungte na en ding. Pasian zia le tung tua la thu ngen ki-ap inla, Kha Siangtho i makaihna tawh na sim ding. Tua lai munah Pasian in a dimin at hi. Na thungetnate khel ding. I thungetnate khel hun ta hi. Vantung lam et hun ta hi. I luah ding tawntung mun, vantung gam tawh kituakin ah nuntak khuasak dan hih leitungah hong kisinsak phot dingah tua a hong lo khempeuh kila lo ding hi. US ka len ma-in ah orientation ci-in ah hong kikahsak in ah ni thum sung va kah hi. Tua ka kah in ah US te a tua i nuntak dan tawh kibang lian in ah a vante uh mate i hih i Jesu khan i kisilna bukte khawng zong hong tuah uh in ah tua bang lian in ah hong lam in ah hong sinsak uh in ah nasep interview dan khawng zong hong paisak in ah hih emergency a palik sapna cihte khawng zong hong gen uh hi. Hong sinsak in ah khat le khat tentat hong kahsak deudeu in ah hon khit pikpek ciangin ah ni thum khit ciangin ah certificate hong pia uh in ah tua khit ciangin ah US kileng thei pan hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah a tate zong hih leitungah vantung gam i thute a sinto ding, a ong sitset dingin a hong deih ta hi. Tua bang sinna om lopi in ah kitung lo ahih manin ah tunin ute naute aw, thu nangawn kingen zo nawn lo hi. Pasian thu bek cia i zon theih nadingin ah tha zong kinei nawn lo hi. Ahi zong vantung buk nang huh dingin ah ready hi. Tunin ah Pasian ah ki-ap lo ding i hi hiam? I nuntak nading i ki-ap kei leh ei a dingin ah ni hong suak nawn lo ding hi. Tawntung tawntung a kimangthang ding hi ta hi. I vekin hong ki-it hangin i vekin hong kihon lo ding hi. Ki-at khin ta hi. A tamzaw i paina tawh et ding hi nawn lo ta hi. Nang le na biak Pasian na kithei hiam? Tunin ah khangnote aw, na ngeina lai in. Pasian ngeina, ama gam le dikna ngeina zong ta in. Tunin ah kicinna bangmah om lo hi mah ta leh i biak Pasian in ah nang hong sap theih nadingin ah hih bangin ah kikup theihna nei hi man lungdam hang. I hunte chairman-te tungah a ap hi ni. Lungdam. Kei hun tua zan. Lungdam peuhmah hi. Eite a dingin hih bangin ah thumanpha hong genkhia Tang Mung No tungah a thakin i biak Pasian in thupha hong piaksak lai ta hen. Eite zong i ngeinate, Jesu i deihna ngeinate hiam ci khat le khat zong i ki-et kik dingin zong khatvei hong hanthawn kik ahih manin ah lungdam mahmah hang. Hih bangin a kuamah ciat Topa in thuphate a zui thei ding, Topa i deihna ngeinate a zui thei ding in hong thupha hong pia lai ta hen. Tunin Pasian min phatna hong neihsak ahi Tang Sang Neu le Lia Lulu le Sasan, ahih kei leh zong tumking tawh hi ta leh, aw tawh hi ta leh, health talk hong gensakte, sermon hoih taka, picing taka hong gensakte tungah lungdam kong ko kik uh hi. Pasian in zong no teng hong zang semsem ta hen la, ama ding a gam a zaina a kizang thei ding tanu tapate hong hisak ta hen. Tuna hun tawmna i neih mah in ah zingciang a ding hun tawm hong pulak nuam ung. Tua mah in hehpihna tawh lawm Kikim, tuni koi teng panin ah Zomi sanggam u le naute in ei tawh hih i Facebook Live ah hong khawlkhawm thei uh hiam cih hehpihna tawh nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning ei, tuni maw. Hih America gam sung state tuamtuam pana hong gente pen pulak nawn kei ning in ah, bang hang hiam cih leh no pen hih takah ko tawh ei tawh mate a kibang in ah, inntek dan in ah ngaihsun ka hih manun ah hong pulak nawn kei nung in ah, a diakdiak a gam pualam pana hong gente tawmcik khat pulakna hong nei nung maw. Sanggampa Hau Su Jian pen amah pen New Zealand panin ah nitak sim nitak sim in ah thang pia in ah hong en den ahih manin ah lungdam mahmah ung ei. Tua khit ciangin ah, Aussie Perth panin zong sanggampa Kennedy Lian Dal cih dan maw, aman zong thangpian ah thu ngai. Tua khit ciangin ah Pi Dawta Kawlgam panin ah Sia Kim Pin zong nitak sim nitak simin ah hong en den a min in ah tha ngah mahmah ung. Tua bek tham lo in ah, Tokyo Japan panin ah sanggampa Len Tang Mung in zong thangpia ahih manin ah tha ngah mahmah ung. Bek tham lo in ah Malaysia panin zong sanggamte mate hong en tampi om cih mu ka hih manun ah tha ngah mahmah ung. Note i nong thapiakna hang un ah tha ngah mahmah ung. I biak Pasian in thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi. Hih bangin ah mun tuam gam tuam panin kote tawh thu nong zat khop a, hih hun phate ah kote tha nong piak manun ah lungdam mahmah hi ung. Tu-in ah i ni li ding bang om lai hi ciangin ah, no bek hi lo in ah, na lawm na gualte uh zong hehpihna tawh hihte maw, hih hunte in hehpihna tawh na hawmsawn un. Tua banin ah hih banga hun hoih hun phate ei bek a ding hi lo in ah, i lawm gual Zomipih khempeuh hih i pau i hamte hong tel thei ding khempeuh a ding deihsakna tawh hi cih zong hih teng panin ah hong gen nuam beh ing. Tua khit ciangin ah lawm Kikim, zing ciangin i program dan ding zong tawm nang hehpihna tawh nong gen thei dia? Hong gen thei mah ning ei. Zing ciangin ah maw, zing ciangin ah pen hih takah kimu thei in cin, Pasian min phatna hong nei dingin ah la siam mahmah hi Nu Sian Tawng maw, Miami, Florida panin ah aman Topa phatna Pal Lai Zai Tha cih tawh thapiakna hong nei ding hi. Bek tham lo in ah Chapel Hill, NC panin ah Sungnu le Kimpu mate, Sungnu le Kimpute unau in ah Topa min phatna hong nei ding. Tua khit ciangin ah a zaknop mahmah tumging tawh Topa min phatna hong nei dingin ah Pa Jacob Mungta hi ding hi. Tua bek tham lo in ah cidamna lam tawh kisai hong gen ding Dr. Tuangpi hi in ah, aman pen interpersonal relationship ci-in ah nih le thum kizopna tawh kisai maw, nih le thum kizopna tawh kisai hong gen ding a, tua khit ciangin ah khangno le pilsinna, youth and education cih tawh kisai pen Lia Kim Voi in hong gen ding hi. Tua ahih manin ah zing ciang a hun ding pen lawphuai mahmah hi. Tua teng dan ding hi, zing ciang a hun ding pen. Lungdam peuhmah ei, zing ciangin zong nitak nai 8 maw, i Eastern hi US ah, nitak nai 8 Eastern Time ah, a kuamah ciat hih Facebook Live ah nong pai kik ding uh, nong ko tawh hun nong zat khop kik ding uh, ci hih teng panin ah Jesu min tawh hong sam kik nuam lai ung. Tua khit ciangin ah, hih hun man khit ciangin instrumental music hong tumsak den ahi maw, Kawlgam panin Kimpu Seven. Tua zong nitak sim ama i music te tawh Topa min phatna hong neihsak ahih manin hih teng panin zong a thakin lungdam hong ko behbeh nuam lai ung. Tu-in ah hun a huam thungetna hong neihsak dingin Indianapolis, Indiana panin ah Tang Muangpi a sang hi ni. Lungdam peuhmah ei. Hun zawh lungdam kohna nei ni. Van a sang melam, mihingte nuntakna khempeuh hong cingkem, hong bawl, hong biak, hong vanglian Jehovah Pa Pasian. Aw Topa, lungdam ung. Nangmah in nong itna le nong kepnate hangin ah, tuni-in zong online panin khangnote Pasian min phatna tum theihte tawh tumin, nangma min tawh thugennate Topa nangman tuni ciang nitak ngana bang hong gualzawhpih Topa, tua lungdam kohna min kong phat uh hi. Tun sunga kigen thu khempeuh ta le hong kisa late, hong kitum music te nangma minthanna hong hisak ta in, a diakdiakin ah hih online pan nasepnate hangin ah mi khatpeuh a za ngaite in ah phattuampih in ah nuntakpih in ka neih nading uh leh, hih hun sungah a kihel a diakin ah khangnote mahmah zong ka nuntaknate uh ah nuntakpih in ah kilamthaknate a nei kim ciatin thupha teng piasuk ta in. Bek tham lo in ah Topa, thungetna kipulak ahi, a diakdiakin ah leitung hunte sia hi. Topa, nangmah nih vena nong kum ding teng nai mah ta hi. Tua kawmkal ah hih COVID-19 ci-in ah hih natna tuamtuamte hangin ah leitung linglawng in ah bek tham lo in ah ko na ta Zomite zong ban hi. Topa, nong hehpihna in hih natnate lauhuai in na sia hi ta se mah leh Topa, nangman tuni ciang nong kep banah diakdiakin ah hih hang tawh natna satna a nei ka mipihte uh ahi zongin ah a thuak a gimte khempeuh nong hehpihna na khutma tawh hong lawnsak inla Topa, nangmah in damnate hong piaksak ngiat ta in. A kisam zatui zahate tungtawnin nangman nang semin, a bawl a kem a khoite, siavuan siamahte tungtawn ahi zongin ah Topa, nangman na khempeuh ah Topa, hih nangma bawlsa leitung ahih manin ah natnate bei mengmeng a Topa, nangma phatnate nuamtakin kinei kikin, biakinnte nuamtak kikhawm thei kikin ah, Topa suak taktakin ah nangma hong phat kik thei dingin zong na tate thuphate hong pia lai ta in. Biak Tham Lun Denang kipulak ahi Siamah Man Dawng i hong pulak zong ka za uh hi. Topa amah zong a sep a bawlnate thuphate hong piaksak ta in. A diakdiakin ah a sang naupangte lak panin, Kawlgam panin ah mi nih hih program tawh kisai in ah hih tengah US ah hong pai ding cih sapna ngah hi. Topa amau vai khempeuh theih khinpih lo hi ung, ahi zongin ah lungdam mahmah ung. Hih vai khempeuh Topa nangman thuphate hong piaksak ta in. Ka sanggam tegel uh a maban khempeuh Topa nangman a hoih penin hong gelsak inla hong gualzawhpih lai ta in. Lungdam ung ei Topa. Tuni ciang nong kithuahpihnate hang lungdam kong ko hi. Topa ka neih lai uh ahi, a ni li bang nei lai hi ung. Tuate khempeuh zong nangma ompihna le kithuahpihnate ngahsak ta in. A diakdiakin tuni a online pana hong en mun tuam gam tuam panin ah na tate khempeuh thuphate hong piaksuk ta in. Nangma minthannate sak semsem ta in cin leh ka neih lai uh hun khempeuh Jesu Khrist min suangin lungdam ko-in hong ki-ap ung, a vanglian Topa Pasian. Amen.